Uqduq tanqma le lawr, iqnan nar paqma uqtir miqjeq caer baga laeqjeq caer baga lawr. Miqshuif miqshuif lawr miqshuif. มีอะไรให้เหรอ Aqli aqyir laer aqyawfnyaf sheuqdanq dzaq-eu gharduq, aqbur burcur aqli aqyir naeq-aer oerbar-awr aqlaf tsaf nyani aqsurghaq aqli aqyir-anr anaeq lar-eu laer le. Burcur, aqli aqyir, caer bardaq, caer bardaq-eu gharduq zaqmiq anaeq lar-eu ma. Aqbur mqcur-eu aqda arpaq. Sheuqnaeq lar-eu ma de. Ngaq-euq tsawrmyanr Yorsaev laeqnyiq guq, paqmar uqtir Kalizaq armur-anr bae jawr nae, jawr nae, maqjawr le-a siq oe-awr nae maeqnaeq luf-eu ma. Ngaq-euq jawrduq jawryar nar, pyarpaq kaq-anr aqbawrli duqpu laer kur gar jawr-eu ma. Awqlawr de, teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqdirmaf danqbae-awr nae tiqyaq tiqjeq sar-aer tiqjeq mr davlef kar-euq lawr de. Tov nar, nymr aryaq lafkhoer nar danqbae gharduq lawr de. Iqnan aqduimaf yawqghaq navluf larkeuv lof-aer durni, iqnan nymr bardzaq-eu aqli yawshuif jawqniq hawr-eu, arlawq, miqcur-eu yawnyaf, ngar aqyawf-anr bae jawqniq laer taev kur le. Teumirnae jawqniq hawr-eu miqcur yawnyaf sheuqdanq dzaq-eu dawqtawvluf gharduq Miqyaer-euq lafkhoer lafkhoer jeqhu anaeq kar-eu arlawq. Tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a. Aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq ngar baenaeq ma laer Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a. Aqyawf-anr bi cawba-eu gharduq aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq ngar baenaeq ma laer Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Nymr guiqlanq tiqpov shar ma danqbae gharduq, bar-eu gharduq, nymr bardzaq-eu gharduq, Aqtir-anr yaq der maqngeur. Aqda Miqyaer zale, ngamaf nae jawrle-awr, sheuqdav jav-eu heu nyiq ghaq-anr, nawr dawq ngae ghae naeq-awq. Dawqcar tiqbymr nyiq bymr damq naeq ma lawr de. Teumirnae danlar nar lardov-awq lawr. Heugar taer maqngeur khawf ni lawr de. Laer, yawqpu yawqpaw nae lar khawf damq ghawqmya laer nar khawf, aryamq lawr teunav nar maqyur ni lawr bifnaeq ma. De, tiqbymr nyiq bymr-aq aer ma de. Danlar maqlor. Aqnyaf miqkeuq oermr bar-eu yanr garkawv tafler-awr nae, janrnaeq lar gar aryamq bifnaeq ma lawr de. Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de. Gar lawr nawr maqgar ur-ir luf nya. Uicuiv ha yawzif-anr dui mir-a. คิดว่าคงจะไม่ตกนะครับ ดูเหมือนจะแข็งแรงอยู่ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงสร้างมาถึงวันนี้ และทำไมวันนี้เรามาร่วมกันที่นี่ คือว่าเราก็รู้อยู่ว่า ที่จริงเนี่ยเราอยากจะให้มีชื่อจีน แต่ในที่นี่ไม่ได้เป็นชื่อจีน จงนี่กับอะไรนะ ดาย บางคนอาจจะอ่านไม่ถึงว่าตายก็ได้นะ หรือว่าตาย ก็ชื่อจีนที่ตามบัตรประชาชนมันก็ว่านางสาวพรชิตา ลาบือกู กับนายนักดนัย เบเชกู เยเบีย อ๋อ เยเบีย ใช่ ใช่ เยเบียกู ที่จริงเนี่ยเราอยากจะให้มีเป็นชื่อจีน ไม่ว่าแต่ภาษาไทยหรือว่าภาษาอาข่า ภาษาอาข่าเรียกว่า อาเย อาเย เยเบียกู อาบู บูชู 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 ลาบือมา หรือว่าลาบือกู อันนี้คือเราก็ไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ ที่จริงเนี่ยผู้ชายเป็นลาบือกูก็ได้ แต่เราน่าจะมีสองแบบ คือว่าลาบือกูมา ลาบือกูมา laer ya aer nga lawr. Maqngeur nar ลาบือกู laer-aq, aqli-euq pawdzer dzaq-anr ir-eu mirnae lawr. ลาบือกูมา laer aer ma de. Aqbur burcur ngar, ghartu burcur laer boftaq-euq mirnae lawr. Aerkhawf tiqjeq maqnga. Iqnan zawr muiq-eu lawr pur เสียในฟิล์มด้วยนะครับ Iqnan zawr muiq-eu Miqyaer nae laeqhmq lavsav dan naeqlaf taq-euq arnan pyeuf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Aqjeq mirnae aqdui oermr bar-eu zanr yajav la laer aernar, heulof-aer aertaq. ทำไมจึงมีเรา มีการแต่งงาน หรือว่าเรามีการสมรส ท่ามกลางนี้ บอกว่า ท่านที่รักทั้งหลาย ทั้งสอง พระเจ้าทรงสร้างท่านให้เป็นคู่อุปถัมภ์ของกันและกัน Aqkaq nawq aqkaq dawq nae zmq ma de. มันจะเข้าใจภาษาอาข่าด้วยเนาะ เพราะว่าเราเป็นอาข่าอยู่แล้ว เป็นพระประสงค์ของพระองค์ที่ทรงให้ท่านทั้งสอง ร่วมชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกันตลอดชีวิต ไม่ใช่ว่าแต่งวันนี้หย่าพรุ่งนี้ หรือว่า 2-3 ปีเราจะหย่ากัน ไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะ ท่านจงดูตัวอย่างสามีภรรยาที่ดี ว่าเขาได้ปฏิบัติต่อกันอย่างไร ขอให้ท่านจงปฏิบัติตาม ขอให้ท่านทั้งสองรักใคร่และสัตย์ซื่อต่อกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุข และมีความอดทนอดกลั้นต่อกันและกัน ขอให้ท่านทั้งสองจงรักกันให้มากมากยิ่งขึ้น Iqnan nae taf nar de, nawnyaf gaq-eu khoer yawqngaef-aer maqbi pyeuf ni lawr. Iqnymr gaq-eu lof-aer aqkar maeqhu paw khawf, ngarjaeq ngarjaeq-aer gaq-eu jeq yabi myaqlar, yabi anrlar mae. Haeq teumirnae, iqnan oerbar-eu zanr laer aer-eu teu, gaq-eu jeq yabi myaqlar gar aerlaf. Yaqguq guq ngae gaq-eu navmaqtser, sheuqdanq dzaq ghaq nar yagaq lar, yagaq jeq lar hawr-eu, tiqghaq tirghaq cawba jeq-eu jeq ya anrlar mae. Haeq teumirnae, nawnyaf nyiq ghaq tiqpov tur-awq. Ngar aqli ghaq-anr jeqhu narhaq ma de. Aqli ghaq-anr jeqhu narhaq ma de, nawmaf heupa narhaq de. Iqnan, aqli aryaer, nawr aqbur burcur heughaq, nawq-euq miqzaq bipyeuf larni, Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov hawr-eu Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae nawr aqyawf-anr yurmawf ma laq? Yurmawf ma. Tov lof-aer ngeur nar, shaq-awr shar-eu maqaer, nar ngae gawr ngae maqaer, nawr aqcawq-anr byaerdzae-awr, nawr aqyawf naeq-aer maqshir tiqzir jawr nya ma laer sarjax dzaq nya ma laq? Dzaq nya ma. Dzaq nya ma jer. Aqbur burcur, nawr iqnan aqli aryaer-eu ghaq, nawq-euq khaqdzerzaq pyeuflarni, aqyawf naeq-aer maqshir tiqzir jawr nya ma laer sarjax dzaq nya ma laq? Shaq ngae shar ngae, nar ngae gawr ngae maqaer, aqcawq-anr byaerdzae-awr, nawr aqyawf naeq-aer maqshir tiqzir, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov maqaer, daefluf-eu Aqda Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov maqaer, yawshawr saflar-euq tsawrmyanr uqmov nae nawr aqyawf naeq-aer jawr nya ma laer sarjax dzaq nya ma laq? Tov-aer ngeur nar, nawnyaf nyiq ghaq myavpyawq tiqkawv lof-aer jir-awr, aqlaf tiqkawv lof-aer tsaf. Armar laf de. Nawr aqkaq sanqbof gui nya ma le. Maqpar gui nya, maqpar gui nya ir-euq. Gui nya lawnmr-aq, aqyawfnyaf yawqhar yawqha bi gui nar muiqdzaeq laf. Maqngeur nar ngaq-euq maeqnan saqlaq gui mirnae gui caw le nga laer aernar, saqlaq beu. Aerkhawf ngar gui mirnae gui caw jeq taqbi pyeuf de. Nuima-euq lafkhoer nae gui-awr, nuima-euq lafkhoer nae geufmawf-eu jeq bi-anr. Ngar aqli aryaer Yaerbyan guq ma. Ngar aqli aryaer Yaerbyan guq ma. Iqnan nawr ngaq-euq miqzaq pyeuflarni. Iqnan nawr ngaq-euq miqzaq pyeuflarni. Yawshaq yawshar maqaer. Yawshaq yawshar maqaer. Laqkhaq caer noeqshaq ngae maqaer. Laqkhaq caer noeqshaq ngae maqaer. Ghawqshaq gaq-awr nae. Ghawqshaq gaq-awr nae. Ngar nawq-anr yur ma. Ngar nawq-anr yur ma. Shir-euq maqngeur nar. Shir-euq maqngeur nar. Ngar nawq naeq-aer maqghawq-ir laer. Ngar nawq naeq-aer maqghawq-ir laer. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov. Ngar sarjax dzaq ma. Ngar sarjax dzaq-eu ma. Ngar aqbur burcur ma, aqbur burcur lafbui guq ma ma. Ngar aqbur burcur. Ngar aqbur burcur lafbui guq ma ma. Iqnan nawr ngaq-euq khaqdzerzaq pyeuflarni. Iqnan nawr ngaq-euq khaqdzerzaq pyeuflarni. Yawshaq yawshar maqaer. Yawshaq yawshar maqaer. Laqkhaq caer-awr noeqshaq ngae maqaer. Laqkhaq caer-awr noeqshaq ngae maqaer. Ghawqshaq gaq-awr nae. Ghawqshaq gaq-awr nae. Ngar nawq-anr danqdzaq lar-euq ma. Ngar nawq-anr danqdzaq lar-euq ma. Shir-euq maqngeur nar. Shir-euq maqngeur nar. Ngar nawq naeq-aer maqghawq-ir laer. Ngar nawq naeq-aer maqghawq-ir laer. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov. Ngar sarjax dzaq ma. Ngar sarjax dzaq ma. Tov-aer mar-iq, aqyawfnyaf iqnan aqduimaf-euq maeqshi hawr-eu daefluf-eu Miqyaer-euq maeqshi sarjax dzaq-aq mae. Tov-aer mar-iq, iqnan nawnyaf nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, miqzaq hawr-eu yozaq mae laer aqcawq-anr bimawr gharduq, nawnyaf tiq ghaq-anr tiq ghaq aqjeq bifnaeq-eu javle. Baqkaf bae le. Lafbaeq jav ma. Aqbur ghaq lawr. Lafbaeq jav ma. Ok. Lafbaeq yurlaf ma-ir. Nawr maqngeur-eu zaqdeuq lawr. คนที่ถือแหวนมามอบให้หน่อย Nyiq ghaq luf tiqpov taef ciq nae da. Ok. Aer nawnyaf aqlaf taqpyeuf laf lawr. Mae mae ngar baf ma. Naeq mar nawnyaf aqlaf bae. Ok, เอามือซ้ายมาหยิบให้ก็ได้ Nyiq hmq luf yur laf, nyiq hmq luf yur laf. Nyiq hmq ngar janr ma. Ok. Nyiq hmq luf yur laf. Ok. Ok. Aqyawfnyaf nyiq ghaq luf lafbaeq jav nga lawr. Aqli hawr-eu aqbur-eu lafbaeq heu-aq, ardanq bae-euq maqbaw, arsaq saq-eu maqbaw. Nawnyaf nyiq ghaq-euq gaq-eu jeq, ardanq bae-eu maqbaw-eu lof-aer, arsaq saq-eu taqbi baw lawr. เขาทั้งสองมีแหวนด้วยกัน ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดปลาย แล้วฉะนั้นความรักของเราทั้งสอง จะให้มันเหมือนอย่างกับแหวนวงนี้ คือว่า lafbaeq heu-aq, aqduimaf geuf-eu jeq dovlar ngae-aq, yawlanr ghawqmya pov yadaq-awr, yawcaev-anr khawf ghawqmya pov yadaq mae. แหวนที่มันมีเป็นรูปพรรณแบบนี้คือว่ามีธงน้ำ ธงไฟ แล้วเมื่อที่เราแต่งงานกันแล้ว เช่นเดียวกัน เราจะต้องมีอุปสรรคมากมายท่ามกลางของเรา แต่เราจะต้องให้เหมือนกับแหวนวงนี้ Gaqlar mya laq? Aqbawr saqlaq-aer gaqlar taef-a lawq. Haeq teumirnae shaqzanq keuvle mae, aqdui-euq zir-euq lafkhoer. Aerkhawf, lafbaeq heu aqjox-aer pyeuf-eu mar-iq, yawlanr yadaq-awr yawcaev-anr yadaq-eu lof-aer, lafbaeq lof-aer shaqzanq keuvle ngae, yawlanr jeq anrlar mae. Aerkhawf, lafbaeq-aq, ircuf-anr dawv-anr nar yawcaev caev-a. Teumirnae nawnyaf nyiq ghaq-euq nuima caevteuvni bighae-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawshaef khanqsaer bidov lar lawq. Tov mar tiqpov guiqlanq shar kar-euq. Tsawrjeq tsawrca dawqtawvluf-eu Miqyaer, mqmaq maqbyav zarzir daefluf-eu Aqda, ngaq mirtsaq tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq-aer jae-aer gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, daefluf-eu Aqda nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeq iqnan bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu daefluf Aqda Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu, tsawrhaqzaq-euq maeqshi, iqnan aqbur burcur hawr-eu, aqli aryaer aqyawfnyaf sheuqdanq dzaq-eu zanr janrluf mae. Daefluf Aqda Miqyaer-or, aqyawfnyaf nyiq jir zaq-euq khoertav le-eu maeqhu paw shaqzanq keuvle-euq lawr khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu tsaqler dzoerler-eu jeq nanqyuni ghae-eu nuigaq bi anr lawr. Daefluf Aqda Miqyaer-or, aqyawfnyaf nyiq jir zaq lafbaeq heu hmq-anr haw-awr nae, iqnan-euq aryamq laer aer-eu aryamq heu yamq-anr noeqmawr noeqmawr-aer yawf yawmuiq paq-aer tsov nyani, Aqda Miqyaer nawr jawr nae dawq ngaeq ghae naeqlaf. Iqnan daefluf Aqda Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu tsawrhaqzaq-euq maeqshi, nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq bibyan lar-eu gharduq, lafbaeq heu daefluf Aqda Miqyaer laftuv anaeq-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Haeqtov mar-iq, iqnan lafbaeq heu aqli ghaq aqbur ghaq-anr binyaef baenaeq ma de. ช่างภาพมีไหม ช่างภาพมาอยู่ใกล้ๆ ก็ได้นะ Nymr caevdzeur nar, caevdzeur maeq laer maqbi aermawf nya. Ok, hae, aqbur ghaq khawf lafbaeq jav nga. Arlawq lafbaeq heu aqbur ghaq khawf aqli ghaq-anr binyaef baeq ma. Lafbaeq baeq ghaq-awr sarjax dzaqghaq mae. Arlawq, aerkhawf maqjir-eu tiq mq jav siq. Aqgeu jeq jav nga laer aernar, mirtsaq khoertav-euq zanr tsaq-awr, Miqyaer-euq zanr tsaqni oermr bar-eu sanqbof, oermr bar-eu sanqbof aqyawfnyaf bibof lar ma. Zaqyo paw-eu tsawrkaq tiq ghaq hawr-eu, zaqmiq-eu paw-euq tsawrkaq tiq ghaq laer lardov laf. Nawnyaf ghae gar oe-awq. Aqgar zaqmiq paw lawr nar zaqmiq paw jir lardov de. Zaqmiq paw-eu tsawrkaq geuf-eu lawr. Zaqmiq paw-eu aqyawfmaf pu-eu aqma aqda-eu geuf nya aqcawq geuf nya taef-a. Aqgar zaqmiq paw lawr de, aqyuif aqnyir taq-eu deuq lardov lawr aqceuq aqgar tsawrkaq geuf lar de. Aqsaq jer de, aqsaq, aqsaq. Aqtav jer de, aqtav. Awq, nya mae laq? Kawr, sanqbof-eu hmq-aq, aqyir huiq-eu sanqbof mae. อันนี้คือใบสำคัญครับ ใบสำคัญนี้แสดงว่าข้าพเจ้าได้ประกอบพิธีสมรสระหว่างนางสาวพรชิตา หลับบือกู่ กับนายนักดนัย เยเบียง ถูกต้องตามประเพณีและบทบัญญัติของพระเจ้าทุกประการ เมื่อวันที่ 17 เดือนกันยา 2022 ผู้ประกอบพิธี ศาสนาจารย์สมศิษย์มาเยอะ แล้วพยานใน ก็นิรุต รายงานหรอ นิรุต ลาบือ เป็นพยานของฝ่ายเจ้าสาว แล้วลงนามด้วยนายรังสรรค์ บิวเช เป็นพยานของฝ่ายเจ้าบ่าว เหตุฉะนั้นซึ่งพระเจ้าได้ทรงผูกพันกันแล้ว อย่าให้มนุษย์ทำให้พรากจากกันเลย มัทธิวบทที่ 19 ข้อที่ 6 กล่าวไว้อย่างนั้นนะครับ Heugar hmq nar aqyawfnyaf-anr anaeq taq ma de. ไม่ต้องไปไหนนะครับ เอาคุกเข่า Aqyawfnyaf-anr guiqlanq sharnaeq ma lawr. Nawnyaf paqciv paqdeuq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr yawzeu baw ma. Iqnan tsawrhaqzaq-euq maeqshi taef-aer maqngeur. Daefluf-eu Aqda Miqyaer-euq maeqshi, nawr gaq-eu nawq-eu aqli aryaer hawr-eu aqbur gurcur aqyawfnyaf sheuqdanq dzaq-eu zanr yawmuiq-aer mr ghaq mae. Aqyawfnyaf nae dzaq-eu dawqma sarjax dawq lof-aer, le-eu maeqhu pawdzer khawf, Yeqsur Kali-euq yawtsaq yawdawr jeq nae aqyawfnyaf-anr uvlanr naeq-awr, aqyawfnyaf nyiq ghaq luf dawqma sarjax-anr yawmuiq paq-aer zif-awr, yawdaef daefnya ni, Aqda Miqyaer nawr jawr nae cawba naeq lawq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr, Aqda Miqyaer-euq lafkhoer-anr anaeq-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Tur nae nuir-a nar. OK. เรื่องที่เราทำประกอบพิธีก็สิ้นสุดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามอบเวลานี้ให้กับพิธีกร Laer, aqgar bae, aqgar bae, tiqpov taq nar aqdui nar laer, arcuiv laer jawr nae lawr, nawqma nae bi ov paw lawr de. Nar aqma nar guiqlanq bifnaeq lawr. Maqcaer ni daqdzaq lawr. Saqlaq lor, maqngeur saqlaq lor arduv-awr nae-euq guiqlanq dawqmaeq naeqlaf-euq saqlaq lor aqnyaf tur nae lawr, heu nyaf-a jir guiqlanq huiqma laer lawr, aqyawfnyaf aerkhof naeq-awr lawr de, aqnyaf tur nae. Lawr, iqnan yawqghaq navluf larhuiq taq nae jawr-eu nganyaf, yawmr bardzaq gar larkeuv naeq-eu yawqghaq navluf guiqlanq huiqdui dui mya de. Ngar khawfni aqyuif aqnyir-aer nga laer-aq, maqmawr haw-eu maqpuq haw maqdzoer haw-eu tsawrhaq khawfni zawr taef-a. Iqnan yapuq haw yamawr dzoer-awr nga lawr. Teumirnae guiqlanq khawf navni bihuiq ma de. OK ครับผม tov nar, awrlawr nymr nar. ขอบคุณพี่น้องนะครับ ชาวอาข่าแล้วก็หมู่บ้านเรานะครับ ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรหรอกครับ นะครับ มีอยู่อย่างเดียวก็คือ วันเนี้ยฟ้าเป็นใจนะครับ ฝนฟ้าไม่มี อากาศดีนะครับ ทุกคนก็จะได้มีความรู้สึกดีๆ นะครับ ส่วนผมเอง ทั้งจอห์นนี่กับไดนะครับ สวยวันสวยคืน หล่อวันหล่อคืนนะครับ ก็ดีใจนะครับ แล้วก็ฝากนะครับ ทั้งจอห์นนี่และไดนะครับ ว่าวัยวุฒิครบถ้วนนะครับ อายุถึงนะครับ ประกอบอาชีพนะฮะ ตอนนี้พื้นฐานมั่นคงดีนะครับ ก็อยากให้ทำมาค้าขึ้นนะฮะ แล้วก็อวยพรให้คู่บ่าวสาวนะครับ มีลูกดีๆ มีลูกเร็วๆ นะครับ แล้วก็สิ่งใดนะฮะ ที่เราเคารพนับถือนะครับ ก็ดลบันดาลให้ทั้งคู่บ่าวสาวมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ครอบครัวมีสุขนะฮะ พี่น้องสุขสบาย แล้วก็คงรบกวนเวลาสั้นๆ เท่านี้นะครับ ใกล้เวลาเที่ยงทุกคนก็อยากจะทานข้าวนะครับ ส่วนผมเองขอบคุณนะครับที่ทุกคนที่มาที่นี่นะครับ ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวช่วยตบมือขอบคุณแขกทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไม้เป็นกำลังใจนะครับ Uqshoe tov maqngeur le, tiqjeq jav-a lawq. Yawqha maernmr jir ni yawqgar yawqjawr nae lar-euq khawf, aqyawf-a heugar, yawqha-euq maernmr heugar mr bar-eu ghaq aqyuif nyir maqbaw lof-aer dovdov-aer taef gar gar jawr khawf jawrsaer taq mir haiq gar davlar bi hawmawr mawf nya jeq-eu deuq jir de. Khoerjeq aqnyir-anr muiq-or. Lar le. Maqiq baf nae jir ni-euq tiqjawr maqngaeq haw-a lawq. Iqnan nar, yawqha-anr bae-euq yawsanr aqda maqngeur nga laer-aq, paq-eu aqyuif lawr jircaer bar-eu teughaq-euq aqbawr laer tsaqlar-euq baqdanae-euq, heumyav dawq ngaeqnaeq ma lawq. Ngaeqnaeq-aer yawjeuq ngaeqnaeq maqnga lawr. Heumyav nar, aqyuif aqnyir bawlawr nga laer-euq bi haw laer khoerdavlar taef jeq maqsiq maqaer nya de. Saeqma baf nae-euq mirtsaq duq lawnmr-aq jeq maqnoeq saq law nya aer-awq. Maqiq baf heu yawtuq tuq laer. Aqdawr nar lawq, teugar jircaer bar-eu teughaq nar ngar aqmyan aqli paw nga lawr. Ngaq dur-euq aqli-a teughaq. Ngaq dur aqli lawr dur-aer nar aqdui-a, aqcuiv ya ov siq nga nae nar ngar taf tiq ngir jawr mirnae aqyawf aqbawr-euq nae maernmr mir-aer aqnyir nyir saq laf le. Nar teughaq ngaq-euq oeqpaq oeqma laer pyeuf-ir-aq. Ngaqha maernmr lawnmr-aq aqli taef-aer ngaq ghaq law ma lawr nar aqnyir nyir saq. Ngaq-anr bae taef-aer yawsanr khof paw nae nar ngaq taef-aer davlar jir nga. Ngaq nar teumirnae, aqyuif aqnyir baw nae jawrlawr nga laer-euq bisiq mawf nya laer nyiqdanr dawq heulof-aer maqngaeq-aer khawf maqghae nya maqdaef lawr lawr. Arhu arnuv saq-eu yumq-anr laer jalaq ler nar, maqbi dovle par-awq ya lawr. Mircoeq aqnmr nmr nmr tov-aer jawrjawr huiqlar-euq mae. Manrmeuq-aer jawr nae tov caev byav nae tov caev ka lef nae-euq tiq ghaq tiq gar jawr. Aqnar nymr teugar, aqyawf heugar jawrluf nar, ngaq naeq-aer siqnya lar-euq-aq, jawr mae laer siqnya nae mq nar maqsiq duq-aer siqnya lar nar 10 khof teu kaq nga. Aqkhof aqsmq nae jawrla, aqkhof aqsmq nae lawr, aqkhof aqsmq nae ngaeqghae ghae-euq, huiqlar manrlar nae belar-euq mae. Nar aqyawf aqma heughaq nar aqma nga lawr, ngaq dur-euq miqyaq nga ngaq tmr nga de. Heughaq yaq mirnae taq paq-aer yaq nga lawr. Heudeuq aqyawf aqmur aqda jawr-aer caevdov le nga, ngaq tmr-aq jeq, ngaq-euq ngaq dur-aq shirkhav nar lawr. Caevdov le nar, nar aqkhof tiq ghaq, aqyawf-euq aqkhof tiq ghaq gar par jawr nae-euq, aqkhof aqsmq gar jawr mir-aer teu nae ngaeq-euq mae bi huiqlar nae-euq, tov lof daef berdov laf mae lawr. Ngaq ha maqngaeq ghae nya khawf ni gar aqkhoq aqsmq naeq-euq ngaeq ghae nae-euq bi bae lar-euq teu guiqlanq mir-a laer tov lof aer keuv ma lawr. Ngaq nae guiqlanq maqbif naeq nya khawf ni Miqyaer guiqlanq bifnaeq taef-a laer lawr. Dawqja lawnmr-aq armyav maqpar jir mya lawr. Nar aqyuif aqnyir lawr, dawqpae garmanr nae oe deuq khawf ni gar ngaq dur aqyawf aqsanq pawnae-euq aqyuif aqnyir oe-euq ghawqmya jawr ngaq pawnae siqnya khawf ghawqmya lar-eu nga lawr. Yawqghaq navluf guiqlanq huiqma laer naeq ma lawr. Aqkaq dawq nar beu, irlawq lar bya-euq irsanq tif nar lar dawr hu maqdov laer, gartaf kawq jav mya maqlar laer gar lo jur siq-eu maqnawq ni-eu, larkeuv nya lof keuv nya taef laer-euq, heulof-aer nae-euq arsaq saq ma ngaq-euq ghaqduq nar lawr. Laer tiqjeq maqngaeq nya ngaq-awq, tiqjawr-ir maqngaeq haw-aq, lo gha dav dav ngar tiqjawr maqngaeq-awr maqdav lar-awq cawba tsanr bae, irnae ghawqdawq maqngaeq haw-aq nga. Maqngaeq nya ngaq nyir aer lor ngeur mae. Ngaq-euq aqcaeq, ngaq aqcaeq-eu ghaq nae ngaq aqdur ghaq ngar aqpoq pyeuf-eu ma le, ghaq-ir yuf ma. Aqmanr aqda nae sheuqdov laf-aer nae yawnyaf maqyaf tov shaq nae aqmanr aqda nae sheuqdov laf-aer nae, ngaeq-eu ngaeq-eu bijawr nae, nar aqmanr aqda nae sheuqdov laf ler nae-euq taef maqngeur, pu yaqdae yaqdeuq jir ni, yawqha yaqlor ngaeq-eu ngaeq-eu bijawr nae, bihuiq bimanr lar-euq, ngaq ha bae aqpoq aqshanq-anr jir aqyawf aqmuiq deuq jir ni laqkhaq yawr caer nya. Ngar aqpoq nga laer-aq, taftuiv aqpoq le. Nar aqyawf aqpoq jir ni ghaer ghaq beu ngaq mqteuv-anr nae ngaq caeq nga lawr. Nar teu nyaf laer guiqlanq jir tov tsaq-aer nae aqyawf ghoe aqmuiq nae par sheuqdov laf ler nae, aqyawf aqpoq aqshanq jir gar par jawr laer, pu yaq-iq ngaeq ghae naeq laer, aqghoe-iq ngaeq ghae naeq laer, aqpoq-anr nae shanq-iq ngaeq ghae naeq laer, daefdav laf-euq yawqha aqyuif aqnyir lor daefdav laf-eu, ngaq ha aqyuif aqnyir navmaqtser ngaeq ghae jawrlawr-anr maeq laer laqkhaq yawr caer nya. Nar, ngaq ha jir aqpoq aqshanq deuq jir ni-euq, aqyuif aqnyir deuq jir maqngaeq ghae mawf-eu maqngeur. Khoerngae-aq, nymr lor muiq tiq-eu ghawq maqjav laer lawr. Ngaq ha jir ni yawluf ghawqlaf tiqkhaeq mawr-iq gar cancan jawr laer lawr. Aqyuif aqnyir jir povdzer maqdan-a. Nar maqdan, maqdan minav nae, aqghoe aqmuiq nae ngaeq ghae nae, aqpoq aqshanq nae ngaeq ghae naeq-aer nae, pu yaq nae ngaeq ghae naeq-aer nae, daefder davlar-euq laqkhaq yawr caer nya. Aqyuif aqnyir deuq bae jir le. Heulof ngar maeq-aer nya ngaq-awq. Aryaq ghawqmyanr maqpar jav laer guiqlanq taef-a.